Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu. Hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba polémika sobre hasai imunidade husi deputadu Francisco Kalbuadi Lay, no mós bankada MP husu Mari Alkatiri atu klarifika problema ró Haksolok. Tuirmai, ita akompaña hamutuk. Prezidente Parlamentu Nasionál Aron Noe hateten, atu hasai imunidade deputadu Francisco Kalbuadi Lay, Parlamentu Nasionál tenke simu karta husi tribunál. Prezidente Parlamentu Nasionál Aron Noe hateten, Parlamentu seidauk simu karta husi tribunál ne'ebé husu atu hasai imunidade deputadu Francisco Kalbuadi Lay. Aron Noe hato'o lia hirak ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Ami to'o agora seidauk simu karta ida husi tribunál para atu halo levantamentu imunidade. Saida mak iha, kuandu pedidu de retoma mandatu, tanba nia uluk eleitu i toma pose hamutuk iha dia 13 de junho 2018, i tanba ne'e nia titulár. Kuandu nia hakarak husu retoma fali mandatu, ne'e nia direitu. Agora, prosesu judisiál ne'e kabe ba tribunál sira-nia prosesu. Antes ne'e, Sekretáriu-Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay, hetan ona notifikasaun husi Ministériu Públiku hanesan suspeitu ba kazu brankeamentu kapitál. Maibé Kalbuadi Lay la kumpre notifikasaun Ministériu Públiku hodi bá presta deklarasaun. Iha segunda loron 25 fulan ne'e, Francisco Kalbuadi Lay ativu hikas fali nu'udar deputadu bankada CNRT hodi substitui deputada Virginia Anabelo. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Deputadu Fretilin José Agostinho Sequeira Somocho konsidera AMP halo Parlamentu Nasionál hanesan subar fatin ba korruptór sira. Konsiderasaun ne'e mosu bainhira Sekretáriu-Jerál Partidu CNRT Francisco Kalbuadi Lay ativu hikas nu'udar deputadu iha Parlamentu Nasionál. Antes ne'e, Virginia Anabelo substitui Sekretáriu-Jerál Partidu CNRT Francisco Kalbuadi Lay nu'udar reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Iha segunda loron 25 fulan ne'e, Francisco Kalbuadi ativu hikas nu'udar deputadu ne'ebé halo bankada Fretilin hakfodak, tanba antes ne'e Kalbuadi simu ona notifikasaun husi Ministériu Públiku atu presta deklarasaun iha tribunál. Tanba ne'e deputadu Fretilin José Agostinho Sequeira Somocho husu AMP atu halo klarifikasaun. Ha'u la hatene se durante tempu naruk, fulan rua tolu, polémika ne'e mosu. Nia hanesan notifikadu ba hatán iha tribunál. Agora derrepente mosu iha ne'e, ha'u la hatene Parlamentu ka instituisoens, órgaun soberania ne'e hanesan abrigu ba hanesan ema ne'ebé komete krime. Deputadu Francisco Kalbuadi Lay rekoñese simu duni notifikasaun husi Prokuradór-Jerál Repúblika no auzente husi Timor-Leste la'ós halai husi prosesu justisa, maibé bá halo tratamentu saúde iha estranjeiru. Kalbuadi promete sei koopera ho justisa atu presta deklarasaun iha tribunál. Ha'u simu duni notifikasaun husi prokuradór. Maibé altura ha'u simu ne'e, ha'u hakerek karta ofisiál ba tiha ona iha prokuradór katak ha'u iha asuntu partikulár ne'ebé ha'u sei trata. I nune'e mós ba atu haree ha'u-nia saúde. I depois iha karta seluk ida mai fali ha'u-nia prezidente Xanana, katak atu autoriza ha'u ba iha ne'ebá. Primeiru, ha'u atu husu ba prezidente ho uma fukun ida-ne'e ba ita-boot sira hotu. Ha'u la mai subar iha imunidade nia okos. I ha'u prontu atu koopera ho setór justisa, ha'u prontu ba presta ha'u-nia deklarasaun iha Ministériu Públiku. Só ke ha'u hakarak katak, entaun ha'u hakarak dehan saida mak akontese ba ha'u ne'e to'o ona ba ha'u. Kona-ba preokupasaun Fretilin, xefe bankada CNRT Duarte Nunes klarifika, Francisco Kalbuadi ativu hikas iha Parlamentu Nasionál hanesan deputadu, tanba antes ne'e Virginia Anabelo mak substitui. Tuir ami-nia lista, te ikus liu mak deputada Virginia. Tama ikus ne'e, tanba ne'e maka tuir loloos ne'e, se ita halo dudu malu, tenke ita halo rotasaun hanesan ne'e, to'o ida fali mai rotasaun. Ne'e maka ami organiza, para depois deputada Virginia sai, i deputadu Francisco tuur iha ne'e, ha'u hanoin iha parlamentu ne'e atu tuur iha ne'ebé, iha ne'ebé, nia deputadu. La'ós tanba nia tuur iha ne'ebá maka nia deputadu ida ho level ida liu sira seluk, lae, nia deputadu hanesan. Sekuénsia atu troka malu ne'e mak deputada Virginia mak sai. Iha fulan Dezembru tinan 2018, Prezidente CNRT Kay Rala Xanana Gusmão hetan ona notifikasaun husi Prokuradora Jerál Repúblika Lídia Soares iha Gabinete Sentrál ba Kombate Korrupsaun no Krime Organizadu. Notifikasaun ne'e husu Kay Rala Xanana Gusmão atu fó autorizasaun ba Sekretáriu Jerál CNRT Francisco Kalbuadi Lay hodi hatán ba preokupasaun inkéritu, tanba konsidera hanesan suspeitu ba prátika krime brankeamentu kapitál. Celestina Teles, Aniceto Leite, GMN. Ministra Finansas hateten orsamentu dolar amerikanu millaun 600 resin ne'ebé atu sosa asaun husi kompañia ConocoPhillips ho Shell sei foti direta husi Banku Sentrál Timor-Leste. Ministra Finansas Sara Lobo Brites hato'o asuntu ne'e hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Tuir Sara, oras ne'e orsamentu ne'ebé Governu Timor-Leste atu selu ba kompañia ConocoPhillips no Shell ho montante dolar amerikanu millaun 650 sei iha prosesu nia laran. Orsamentu refere mai husi orsamentu Fundu Petrolífera no sei foti direta husi Banku Sentrál Timor-Leste, tanba BCTL mak nu'udar jestór operasionál. Informa Primeiru-Ministru kona-ba Ministériu Finansas nia prezensa iha Parlamentu semana kotuk, ida kona-ba audiénsia Komisaun C sobre Konta Jerál do Estadu 2017, i segundu kona-ba aprezentasaun Ministériu Finansas nian ba iha karteira investimentu ida ba operasaun petrolífera. Segundu, hetan mós orientasaun husi Primeiru-Ministru atu prepara semana ne'e ba fali Parlamentu, ba iha debate, ba iha debate lae, plenária, ba iha Konta Jerál do Estadu 2017. Progresu di'ak, kritériu ida mak tenke aprezenta iha Parlamentu, informa Parlamentu kona-ba karteira ne'e. Segundu, servisu hamutuk ho Banku Sentrál ho Timor Gap para bele efetua transferénsia ne'e. Foti husi Fundu Petrolíferu ne'e, tanba Banku Sentrál ne'e mak hanesan jestór operasionál, ne'e, com certeza Ministériu Finansas tenke servisu ho Banku Sentrál ne'e. Relasiona ho orsamentu refere, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak orienta ona Ministra Finansa atu halo preparasaun nune'e iha tempu badak aprezenta ba Parlamentu Nasionál. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Konsellu Ministru iha kuarta-feira semana ne'e aprova proposta dekretu-lei ne'ebé regula rejime jurídiku ba operasaun petrolíferas iha zona terrestre. Hafoin reuniaun, Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira hateten, dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Autoridade Nasionál Petróleu no Minerais Timor-Leste aprova ona hodi kria rejime jurídiku espesiál ba esplorasaun no produsaun petróleu no gás naturál iha zona terrestre Timor-Leste nian, bazeia ba artigu 31 Lei Atividade Petrolífera. Importánsia dekretu-lei ida-ne'e ba promosaun direta ajentes ekonómiku, konsumidores no utilizadores ba bens no servisu indústria petrolífera. Konsellu Ministru aprova mós dekretu-lei importante ida, ne'e regula rejime jurídiku operasoens onshore ninian, esplorasaun onshore ninian, ne'e relasionadu ho LAP, Lei de Atividades Petrolíferas, ne'ebé Parlamentu aprova no Señór Prezidente promulga. Dekretu-lei ne'e mós atu asegura operasaun petrolífera iha zona terrestre no fó prioridade ba obrigasaun saúde no seguransa ne'ebé konsistente ho prátika indústria ne'ebé di'ak. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Tribunál Rekursu seidauk fó sai rezultadu kona-ba fiskalizasaun abstrata Lei Atividade Petrolífera. Prezidente Parlamentu Nasionál, Arão Noe hateten, lei ne'e publika ona iha Jornál Repúblika no tama ona vigór, nune'e governu prontu atu ezekuta. Pedidu fiskalizasaun abstrata ba Lei Atividade Petrolífera ne'ebé hato'o husi deputadu bankada opozisaun Fretilin no PD kuaze fulan ida ona. Maibé Tribunál Rekursu to'o ohin loron seidauk fó sai nia rezultadu ba públiku. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe hateten, lei ne'ebé publika ona iha Jornál Repúblika no tama ona iha vigór, nune'e governu ka sé de'it bele ezekuta. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe hato'o lia hirak ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Preokupasaun ida mak Sua Exelénsia Prezidente Repúblika koloka ho ba ida-ne'e hotu, kona-ba tribunál seidauk iha desizaun. Mas ida-ne'e órgaun ida ke nia kompeténsia. Tuir lei, tuir ita-nia Konstituisaun, tuir lei, publikasaun dos atos, Nia hatete lei ne'e tama em vigor kuandu publika iha Jornál da Repúblika. Mas kuandu lei ida publika iha Jornál da Repúblika, nia tama em vigor. Entaun governu ka sé de'it ezekuta. Kuandu lei ne'e la inválidu, só kuandu tribunál deklara. Kuandu tribunál la deklara dehan katak inkonstitusionál, entaun lei ne'e komesa loron ida tribunál la deklara ne'e, lei ne'e paradu. Mas saida mak implementa ne'e kotuk, válidu. Pedidu fiskalizasaun abstrata bankada opozisaun ne'e mosu relasiona ho alterasaun lei atividade petrolífera ne'ebé fó kompeténsia ba governu atu halo investimentu hodi sosa asoens ConocoPhillips ho Shell Energy, ho montante orsamentu dolar amerikanu millaun 650. Enkuantu governu Timor-Leste liuhusi reprezentante espesiál Kay Rala Xanana Gusmão halo ona akordu ho kompañia ConocoPhillips no Shell Energy hodi sosa sira-nia asaun. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Prezidente Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri, haruka ona karta ba Câmara de Contas. Karta ne'e atu responde kona-ba rezultadu auditoria ba projetu GSM tinan 2014 no 2015. Mari Alkatiri marka audiénsia Komisaun C no G iha Parlamentu Nasionál, iha kuarta, loron 27 fulan ne'e, hodi ko'alia kona-ba Konta Jerál Estadu tinan 2017. Durante audiénsia, deputadu sira husu mós kona-ba relatóriu auditoria husi Tribunál de Contas, ne'ebé mosu irregularidade balun iha implementasaun projetu GSM. Hatán ba pergunta deputadu sira-nian, Mari Alkatiri hateten, parte GSM haruka ona karta resposta ba Tribunál de Contas, no hein apresiasaun husi Câmara de Contas rasik, atu bele haruka relatóriu finál ba Parlamentu Nasionál. Ho Câmara de Contas, auditoria Câmara de Contas, foin dia 13 de fevereiru ne'e ami responde tiha ona ba Câmara de Contas. Hein to'o, ita hotu bele hein uitoan, to'o Câmara de Contas apresia ami-nia resposta, i sei haruka relatóriu finál mai mós Parlamentu Nasionál. Ne'e de'it mak ha'u hakarak hatete. Reintegra osan ke dehan pagamentus ilegais, hotu-hotu rezolvidu. Ba ha'u, Câmara de Contas bele dehan katak seidauk rezolvidu. Tanba ne'e mak ha'u lakohi atu antisipa ba relatóriu finál Câmara de Contas ne'e, ha'u sei la hatán ba buat sira-ne'e. Partikularmente kuandu bainhira liga ba relatóriu Câmara de Contas, ba auditoria Câmara de Contas nian. Relatóriu auditoria Tribunál de Contas ba implementasaun projetu Zona Ekonomia Espesiál Oekusi Ambeno publika ona iha fulan Dezembru tinan 2018. Fátima Pereira, Clementino Maia, GMN. Mari Alkatiri sei ko'alia ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kona-ba mandatu nu'udar Prezidente RAEOA. Prezidente Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri, simu pose iha loron 30 fulan Jullu tinan 2014, husi eis-Prezidente Repúblika Taur Matan Ruak, no sei remata iha loron 30 fulan Jullu tinan ne'e. Tanba ne'e Alkatiri sei ko'alia ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kona-ba kazu refere. Alkatiri hato'o asuntu ne'e iha Parlamentu Nasionál. Ne'e ha'u ho Primeiru-Ministru mak sei trata buat. Ha'u ho Primeiru-Ministru mak sei trata buat. Ha'u labele, ha'u seidauk ko'alia ho Primeiru-Ministru, ha'u bá ko'alia fali ho mídia ne'e ladún loos ida. Tuir Lei númeru 3/2014 no Estatutu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, mandatu Prezidente Autoridade RAEOA to'o tinan 5, ne'ebé aprova unanimidade husi Parlamentu Nasionál Terseira Lejizlatura, no hetan promulgasaun husi eis-Prezidente Repúblika, atuál Primeiru-Ministru oitavu Governu Konstitusionál Taur Matan Ruak. Celestina Teles, Clementino Maia, GMN. Durante audiénsia iha Parlamentu Nasionál, deputada Maria Angelina Sarmento husu Prezidente RAEOA atu klarifika kona-ba problema ró Haksolok. Hatán ba preokupasaun ne'e, Mari Alkatiri hateten, autoridade RAEOA iha ona kooperasaun ho Primeiru-Ministru atu rezolve problema refere. Liuhusi audiénsia entre Komisaun G no C Parlamentu Nasionál ho Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, deputada PLP Maria Angelina Lopes Sarmento husu klarifikasaun kona-ba abut problema husi ró Haksolok ne'ebé to'o oras ne'e seidauk bele lori mai Timor. Mais ou menus, sá dezafiu loloos to'o agora, neste momento, dezafiu saida loos mak ita-boot sira hasoru, tan ne'e mak to'o ohin loron, ba ami seidauk iha serteza kona-ba bainhira mak ró Haksolok bele to'o iha Timor-Leste. Hatán ba preokupasaun ne'e, Mari Alkatiri hateten autoridade RAEOA iha ona kooperasaun ho Primeiru-Ministru atu rezolve problema refere. Alkatiri mós promete katak ró haksolok sei haksolok timoroan hotu. Ró haksolok. Se iha asuntu ida ke kooperasaun boot liu entre Prezidente Autoridade i Primeiru-Ministru mak ida-ne'e. Tanba saida? Tanba ró haksolok hahú husi desizaun Konsellu de Ministru nian. Kontratu Governu Sentrál mak asina uluk. Adjudikasaun Governu Sentrál mak halo. Ne'e mak ró haksolok. Tanba ne'e mak agora kooperasaun ida ke boot liu entre Prezidente Autoridade ho Primeiru-Ministru mak iha atu rezolve problema ró haksolok. Mas ha'u bele dehan, ró haksolok sei haksolok ita hotu. Ró haksolok hetan bensaun husi Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, SDB, iha Portugal, iha loron 26 fulan Maiu tinan 2017. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Sidadaun Indonézia 11 simu medida koasaun prizaun preventiva hafoin tuir primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Suai, iha domingu loron 24 fulan Fevereiru. Tribunál Distritál Suai aplika medida koasaun prizaun preventiva ba sidadaun Indonézia hirak-ne'e, tanba hatama ilegál mina-rai tonelada 8 liuhusi área marítima iha Bekou, Postu Administrativu Atabae, Munisípiu Bobonaro. Suspeitu na'in 11 ne'e kaptura liuhusi forsa konjunta entre Alfándega, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál no Polísia Militár, kinta-feira loron 21 fulan Fevereiru ne'e, no transporta mai Dili, hodi kumpre oras 72 iha sela Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál Dili. Iha sábadu loron 23, transporta ba Tribunál Distritál Suai, hodi submete ba prosesu primeiru interrogatóriu. Liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu iha domingu loron 24 fulan ne'e, Tribunál Suai aplika medida koasaun prizaun preventiva ba suspeitu sira. Nune'e iha segunda-feira loron 25, suspeitu sira bá kumpre pena iha prizaun Becora. Enkuantu iha operasaun forsa konjunta ne'e prende ró neen ne'ebé transporta mina-rai no mina tonelada 8 husi Atapupu Atambua mai Bekou Atabae. No evidénsia hirak-ne'e Diresaun Alfándega entrega ona ba Ministériu Públiku. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN. Tribunál Distritál Dili adia julgamentu ba krime furtu ne'ebé envolve Prezidente Komisaun B Parlamentu Nasionál, Adérito Hugo da Costa. Tuir ajenda husi Tribunál Distritál Dili, kinta loron 28 fulan ne'e, halo primeiru julgamentu ba arguidu Adérito Hugo da Costa, atuál deputadu bankada CNRT, relasiona ho kazu dada ahi ilegál iha tinan 2016. Maibé tribunál la konsege realiza julgamentu ne'e, tanba prokuradór la marka prezensa. Nune'e prosesu ho númeru mamuk mamuk 57/16/PJGCC tenke adia hikas ba loron 23 fulan Marsu. Eis-prezidente Parlamentu Nasionál ne'e hetan akuzasaun husi Ministériu Públiku ba krime furtu ne'ebé previstu iha Kódigu Penál Timor-Leste, tanba deskonfia dada ahi ilegál iha tinan 2016. Leonia de Jesus, Jaime dos Santos, GMN. Lucina dos Santos, ho idade 25, hetan hana husi ema deskoñesidu iha tersa loron 26 fulan Fevereiru iha área Lugatoi Viqueque Vila, Munisípiu Viqueque. Komandante PNTL Munisípiu Viqueque, Superintendente Antonino Mauluta haktuir, vítima fila husi servisu fatin akompaña husi nia kaben sei bá merkadu atu sosa modo. Maibé bainhira fila husi merkadu, ema deskoñesidu hana vítima nia hirus-matan parte karuk iha Lugatoi. Hafoin hetan hana, família transporta kedas vítima ba Ospitál Viqueque atu halo operasaun, maibé labele tanba la iha fasilidade, nune'e transporta hikas fali vítima ba Ospitál Referénsia Baucau, no konsege halo operasaun. Enkuantu polísia seidauk kaptura suspeitu deskoñesidu rama ambon ne'e. Kona-ba akontesimentu ne'ebé akontese iha Viqueque, ne'ebé akontese horisehik lokraik, mais ou menus besik tuku 6. Depois de vítima fila husi servisu, tanba vítima nia nu'udar, nia servisu iha Telkomcel. Depois nia fila, nia hamutuk ho ninia la'en, bá iha merkadu, bá sosa modo. Depois de fila husi merkadu, mai to'o iha fatin oan ida naran Logutoi, besik ponte Kailuli. Depois to'o iha ne'ebá, maka husi ema sira ne'ebé oras daudauk sei buka hela, maka hana. Iha tempu hana ne'e, vítima nia pozisaun iha hela motór leten, motór mós la'o hela. Depois ema hana husi estrada sorin mai, kona iha vítima nian parte karuk. Depois iha tempu ne'ebá, vítima lori kedan ba iha ospitál Viqueque. Depois ha'u mós hetan kontaktu diretu hosi diretór Servisu Saúde Viqueque nian, hodi informa dehan katak ema ida hetan hana. Depois ha'u mós konfirma nia kondisaun, ha'u ko'alia ho diretór, oinsá haree nia kondisaun, maibé iha tempu ne'ebá, diretór rasik informa dehan katak vítima ne'e nia isin-rua hela, isin-rua mós todan. Depois ha'u konfirma dehan katak nia kondisaun la di'ak, ha'u husu apoiu para bele transfer nia lalais, para bele hetan opera, bele hasai rama an boot ne'e. Iha kalan ne'e kedan, transfer kedan mai iha Hospital Referral Baucau. Ida mak oras daudaun, vítima halo operasaun, rama an boot hasai ona, maibé nia kondisaun, nia dada iis mak seidauk di'ak. No mós iha tempu ne'ebá kedan, ha'u hetan informasaun, no mós ha'u orienta kedan ha'u-nia membru sira, ne'ebé parte servisu intelijénsia nian, ho seluk-seluk, ha'u orienta sira tun direta kedan ba iha fatin, lori haree fatin ne'ebé akontese ba. Depois ha'u-nia investigasaun sira mós kalan ne'e tun kedan, maibé atu ba hasoru direta ho vítima, vítima kondisaun la di'ak, la permite para nia atu ko'alia, ida-ne'e maka oras daudaun prosesu investigasaun seidauk la'o, ita sei hein vítima ninia kondisaun. Maibé prosesu seluk oras daudaun polísia identifika no mós bolu ona ema balu para atu sai sasin, no mós ita buka informasaun, liuliu buka tuir ba ema ne'ebé ita konsidera katak ne'e suspeitu. Iha fatin seluk, membru Komisaun B Parlamentu Nasionál trata asuntu defeza seguransa, Deputadu David Dias Ximenes Mandati, konsidera hahalok ema deskoñesidu ne'ebé hana vítima Lucinda hanesan hahalok ne'ebé aat liu fali milísia. Kuandu hanesan akontesimentu ida be ohin ita-boot dehan katak mosu iha Viqueque ne'e, ne'e sai iha Facebook hotu. Ema haree buat ne'e, dehan katak ita-nia Timor ne'e la aman ida. La iha armonia, la iha pás. I ita labele ona hetan investimentu. Hahalok ida-ne'e, ne'e aat liu fali, uluk milísia sira, milísia sira ita hatene. Nia mak ne'e ba, mak ne'e, ema husu ita mak lae, sira hakarak duni halo aman. Ida-ne'e buat ida karik hanesan subar. Hanesan bahasa ne'e terselubung. Ita la hamutuk hela mak ita halo malu fali. Signifika ke ita-nia moris só ta'uk. Kuandu ita rai-na'in mak ta'uk ona, ema be atu lori investimentu mai ita-nia rai ne'e ta'uk aat liután. Entaun ita ne'e hamate ita-nia ekonomia. Tan saida mak uluk ha'u iha Parlamentu ne'ebá, ha'u sempre empresta be maun boot Xanana ninia ko'alia. Ita tenke buka erói foun ba ita-nia pembangunan. Porque nia mós identifika ona milísia foun. Ya, milísia foun maka halo nusá maka ita ne'e labele moris tenang, labele moris pás, para depois ita ko'alia de'it ba ita-nia pembangunan, ita-nia dezenvolvimentu. Mas lae, ita hana ema, ne'e la tarutu ne'e. Malae sira haree ida-ne'e, oi, ba Timor ha'u baruk, ha'u ta'uk. Ne'e ka lae? Ne'e milísia foun mak sira-ne'e. Oras ne'e rama ambon iha vítima nia isin konsege hasai ona, maibé vítima kontinua hetan tratamentu intensivu iha Hospital Referénsia Baucau, hodi rekupera nia saúde. Entretantu, Lei númeru 5/2017, bandu ema kaer sasán kro'at, hodi hakanek no hamate ema nia vida. Ekipa kobertura, GMN. Ekipa Autoridade Aviasaun Sivíl Timor-Leste halo ona prosesu investigasaun ba black box aviaun Aero Dili ne'ebé monu iha loron 20 fulan Fevereiru iha área Likisá. Prezidente Autoridade Aviasaun Sivíl de Timor-Leste, Ana Rosália Ximenes hateten, hafoin akontese aviaun monu, ekipa Autoridade Aviasaun Sivíl to'o kedas fatin akontesimentu, hodi rekolla dadus ba black box. Maibé dadus black box to'o oras ne'e daudaun sei iha prosesu investigasaun nia laran, no seidauk remata. Tanba ne'e, Autoridade Aviasaun Sivíl Timor-Leste seidauk bele publika rezultadu investigasaun black box ba públiku, kona-ba kazu loloos aviaun ne'ebé monu. Prezidente Autoridade Aviasaun Sivíl de Timor-Leste, Ana Rosália Ximenes esplika, prosesu investigasaun ne'e bele lori tempu loron 30 to'o tinan ida. Tuir regulamentu ICAO nian, anexo 13, iha temporariamente 30 dias. Mas kuandu finaliza ona ne'e, tenke, ne'e bele han tempu 12 meses. Mas tinan ida, kuandu tinan ida. Agora daudaun, sei investigasaun la'o hela. Atu hatene liu kona-ba ida-ne'e, rezultadu ikus ami sei fó finál, iha média hotu-hotu sei fó sai. Nia falla iha ne'ebé, só investigasaun mak sei fó sai. Só autoridade hein de'it rezultadu husi investigasaun mak bele fó sai. Provas ne'e agora daudaun iha investigasaun nia liman. Tanba ita labele halo buat ne'ebé ho tempu badak. Tanba ne'e prosesu. Tanba iha ona artigu, anexu 13 hakerek tiha ona, temporariamente nia han durasaun ne'e 30 dias. Depois, segundu, ne'e permanente, kuandu finaliza ona ne'e, ne'e tenke to'o tinan ida. Entretantu, aviaun komersiál ho marka HAT WAAAA ne'ebé kaer husi pilotu Hugo Martinho das Neves, monu iha área Lauhata, munisípiu Likisá, hafoin semo fila fali husi Suai mai Dili, iha loron 20 fulan Fevereiru tinan ne'e, no la rezulta vítima mortál ruma. Napoleão Xavier, Lamberto da Silva, GMN. Xefe bankada Partidu Demokrátiku preokupa tanba to'o agora governu seidauk kompleta pagamentu ba projetu 143. Preokupasaun ne'e xefe bankada PD hato'o liuhusi deklarasaun polítika iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda loron 25 fulan ne'e. Deputadu ne'e hateten, maske Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo promulga ona Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 no 2019, maibé to'o oras ne'e governu seidauk kompleta pagamentu ba projetu sira. Tanba ne'e husu governu atu halo klarifikasaun ba situasaun ne'e. OJE promulgadu ona. Povu no ita hotu hein atu orsamentu ne'ebé promulgadu bele ezekuta ho di'ak. Biar osan Parlamentu ne'e aprova dala rua ona, no Prezidente da Repúblika promulga dala rua ona, maibé ezekusaun sei hasoru dezafius boot. OJE 2018 ne'ebé mai ho karáter urjente hodi selu projetus ne'ebé maka halo iha tinan, halo tiha ona iha governasaun sira kotuk ne'ebé karakteriza hanesan tusan. Liu de'it fulan hira, Parlamentu Nasionál aprova tan OJE 2019. Realidade maka sei iha projetus ne'ebé seidauk selu. Osan iha ona, maibé ita seidauk hatene loos razaun tanbasá mak projetu sira-ne'e seidauk selu. Razaun seidauk selu, ita hein labele justifika ho estabelesimentu komisaun de inkéritu parlamentár ne'ebé oras ne'e sei halo hela ninia knaar. Antes ne'e, Ministru Obras Públikas Salvador Pires hateten, governu seidauk halo pagamentu ba projetu sira, tanba sei hein relatóriu husi Komisaun Inkéritu Parlamentár. Celestina Teles, Aniceto Leite, GMN. Veteranu no kombatente libertasaun nasionál kontinua husu Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ho reitór UNTL atu buka solusaun ba lista kandidatu estudante rejime espesiál UNTL. To'o oras ne'e polémika lista kandidatu estudante ne'ebé atu asesu ba rejime espesiál Universidade Nasionál Timor Lorosa'e seidauk hetan solusaun. Tanba ne'e, veteranu no kombatente libertasaun nasionál kontinua husu Ministru Ensinu Superiór Longuinhos dos Santos ho reitór UNTL Francisco Miguel Martins atu buka solusaun hodi publika lista kandidatu estudante rejime refere. Ami veteranus no kombatentes libertasaun nasionál lamenta ho situasaun ne'ebé ami-nia oan estudantes ne'ebé tuir ingresu iha Universidade UNTL ba 2019, maibé la konsege tama tanba diferensa entre Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, doutór Longuinhos dos Santos, ho reitór UNTL, doutór Francisco Martins. UNTL bele akomoda veteranus nia oan hamutuk 6.798, ne'ebé kandidata ba kursu iha UNTL. Ho kontradisaun entre sira na'in-rua, ami husu estudante restu, 5.732, atu tau iha ne'ebé? Nune'e mós deputadu Fretilin Joaquim dos Santos kestiona servisu Ministériu Edukasaun ho UNTL ne'ebé la iha koordenasaun di'ak kona-ba rekrutamentu estudante foun tinan 2019, liuliu rejime espesiál. Tanbasá maka universidade ho governu la konsege omologa problema ida-ne'e? Razaun fundamentál ne'e saida? La konsege omologa. Fatin mak la to'o, dosente mak la iha ka, ka buat seluk tan? Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura Longuinhos dos Santos hateten, durante ne'e governu sempre iha liña koordenasaun di'ak, maibé UNTL tenke submete ba governu. Hanesan parte governu sempre iha liña koordenasaun ne'ebé maka másimu. Portantu, hatudu iha Ezemplu ida katak iha liña koordenasaun ne'ebé enkontru kada semana, depois liña kontaktu, liuhusi karta formál, ida-ne'e hatudu katak iha liña koordenasaun ne'ebé maka di'ak. Só ke desizaun ne'ebé maka foti, hanesan ema governu tenke iha superviziona, liuliu ba lei no kritériu ne'ebé maka iha. Hanesan UNTL, nia tenke submete ba iha governu. Kona-ba prosesu rekrutamentu ne'ebé governu uza ba asesu UNTL tinan ne'e, kompostu husi kanál rejime jerál ho pursentu 70, kanál espesiál no oportunidade ho pursentu 15. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ho Universidade Nasionál Timor Lorosa'e sei aprezenta problema lista kandidatu estudante rejime espesiál ba Konsellu Ministru hodi buka solusaun. Lia hirak ne'e hato'o husi Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos, hafoin enkontru Ministru Reforma Lejizlativa, Asuntu Parlamentares, Fidelis Magalhães, ho Reitór UNTL, Francisco Miguel Martins, iha salaun enkontru UNTL, kona-ba problema publikasaun lista kandidatu estudante rejime espesiál ne'ebé pendente hela. Longuinhos hatete sira preokupa kona-ba kondisaun UNTL ho númeru estudante ne'ebé iha tinan ne'e aumenta maka sei afeta ba rekursu finansas, tanba ministériu iha papél importante garante kualidade no asegura lei. Tanba ne'e atu solusiona problema ne'e, parte rua konkorda ona iha tempu badak sei aprezenta problema ne'e ba Konsellu Ministru hodi hetan solusaun. Maka Ministériu Ensinu Superiór preokupa tebetebes ho fasilidade, sala de aprendizajen, rekursu umanu. Mas objetivu ida ohin ami mai enkontru ida-ne'e atu husu posibilidade husi UNTL liuhusi reitór no mós dekanu sira hotu-hotu. Enkuantu dekanu sira ho reitór sira hatete dehan posibilidade, quer dizer que sira garantia ohin ha'u temi fasilidade, rekursu umanu, sala de aprendizajen, tanba númeru estudante ne'e aumenta, quer dizer que afeta mós ba rekursu finansas. Se maka sala de aprendizajen la to'o, quer dizer que ne'e halai ona ba kustu. Tanba ne'e maka Ministériu Ensinu Superiór iha nia papél importante ida katak atu bele garante kualidade no mós asegura lei. Nune'e mós Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Francisco Miguel Martins, esplika, UNTL aprezenta realidade kondisaun UNTL nian, maibé hakru'uk ba lei no ba desizaun polítika hodi bele hetan desizaun finál ba númeru estudante rejime espesiál. UNTL nu'udar instituisaun públika do Estadu, iha ninia polítika de responsabilidade sosiál ba ninia komunidade. Ida-ne'e mak UNTL hala'o para a ver se ema sira-ne'e bele fó fatin fila fali atu aprende ho digna, foti sira-nia dignidade, eleva kualidade da vida umana liuhusi edukasaun ne'ebé mak oferese ba sira iha instituisaun ida-ne'e. Maibé UNTL mós hakru'uk ba lei, i hakru'uk mós ba polítika, desizaun polítika ita-nia governu nian. Tanba UNTL nu'udar instituisaun téknika labele halo desizaun polítika. UNTL aprezenta ninia realidade, kondisoens, ne'e desizaun ikus liu husi ita-nia governu, oinsá desizaun polítika. Desizaun polítika ne'ebé mak hola, seidauk loos, sei lori ba Konsellu de Ministrus fali, ita hein took bainhira mak atu mai fali fali, atu ko'alia ho ita i desizaun ne'e atu bainhira mak atu sai husi Konsellu de Ministrus. Polémika lista kandidatu estudante rejime espesiál ne'e akontese bainhira UNTL atu publika lista kandidatu iha fulan Fevereiru, maibé mosu diferensa hanoin entre UNTL ho Ministériu Ensinu Superiór, nune'e lista refere pendente to'o agora. Lolita Cabral, Elo Gaio, GMN. Xefe Kaza Reál de Portugeza, Dom Duarte de Bragança, planeia loke Koléjiu Militár iha Timor-Leste, no fó formasaun ba profesór sira. Dom Duarte de Bragança hato'o asuntu ne'e hafoin halo enkontru amizade ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Dom Duarte hateten, haree ba kooperasaun ne'ebé Asosiasaun Antigus Alunus Koléjiu Militár Portugal hala'o kleur ona ho Governu Timor-Leste, nia parte hakarak fó apoiu ba Timor-Leste liuhusi harii Koléjiu Militár. Aleinde harii Koléjiu Militár, Dom Duarte mós sei oferese formasaun ba profesores sira liuhusi Fundasaun Dom Manuel II. Kooperasaun a Associação dos Antigos Alunos do Colégio Militar e muitas personalidades portuguesas, ouve-se bem, nomeadamente, que gostariam muito de cooperar com Timor para fazer um colégio militar aqui, enfim, com as Forças Armadas timorenses. Digamos, é que, digamos, foi uma proposta que eu trouxe, um recado que eu trouxe do Colégio Militar Português e nós estamos, nossa fundação, Fundação Dom Manuel II, estamos a cooperar há vários anos, há muitos anos, com a Diocese de Baucau, sobretudo, porque eu sou amigo do senhor Bispo Dom Basílio, já do tempo em que ele estava em Portugal e quando ele esteve a estudar lá. E de modo que temos agora vários programas. Um programa é para a formação de professores, de modo que tem também um, e há várias ideias interessantes que eu gostaria pessoalmente de desenvolver em Timor, mas que, enfim, só se vai para a frente se for do interesse do governo, não é? Xefe Casa Real de Portuguesa, Dom Duarte de Bragança, nu'udar bei-oan husi Dom Manuel II, hanesan liurai ba dala ikus Portugal nian. Atuál Prezidente Fundasaun Dom Manuel II ne'e envolve an beibeik iha atividade komunidade países de língua portuguesa no organizasaun internasionál sira hodi kria kooperasaun iha área ekonomia, kultura, edukasaun no sira seluk. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Estudante ensinu báziku filiál 12 de Outubro Tasi Tolu tuur iha rai hodi tuir prosesu aprendizajen tanba falta meza no kadeira. Estudante sira iha eskola refere obrigadu tenke tuur iha rai hodi tuir prosesu aprendizajen tanba falta meza no kadeira. Koordenadora Eskola Bázika Filiál 12 de Outubro Tasi Tolu, Filomena Casimira hateten, kuaze fulan ida ona estudante sira tenke tuur iha rai hodi tuir prosesu ensinu aprendizajen. Situasaun ne'e difikulta tebes estudante sira ne'ebé maioria la iha konsentrasaun ba matéria ne'ebé profesór sira fó. Parte eskola halo ona proposta ba Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, maibé to'o agora seidauk iha resposta. Klaru ke impaktu tebes, maibé ami nu'udar profesór sira, ami berusaha oinsá para sira bele hakmatek, ami husu tebes tanba kondisaun mak hanesan ne'e ona, ne'ebé ami berusaha naran katak sira tuur iha kadeira para sira kaer netik lapis ho lapizeira kadernu ba. Se la iha hotu hanesan sala neen ne'e maka ita hanoin sebenarnya sira boot ne'e di'ak. Maibé se ita triste tanba sira tuur de'it, sira ne'ebé mak okupa ona ba Dili lolon sira sadere ona, sa ohin ha'u hanoin ita-boot sira foka ona. Maibé sira ne'ebé mak tuur iha klaran ne'e, sira toba tun tiha kedas. Sira toba tun, sira tun sa'e hanesan ne'e, book an, sente ladún aman, wainhira kuandu prosesu aprendizajen hanesan profesór esplika ona, sira atu, sira ne'e araska loos, sá tanba feto. Feto tuur araska tebetebes tanba sira tenke ho saia. Antes ne'e, Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu hateten, Ministériu iha ona dadus ba eskola hotu iha territóriu tomak, hamutuk 1000 resin, ne'ebé presiza apoiu atu hadi'a infraestrutura, maibé depende ba Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e. Eskola Ensinu Báziku Filiál 12 de Outubro Tasi Tolu, ho totál estudante 1617, ne'ebé fahe ba parte dadeer no loraik, ho sala de aula 18. Totál profesores ne'ebé hanorin iha eskola refere hamutuk 26, kompostu husi permanente 16, kontratadu 13, no voluntáriu na'in-haat. Felicitas Borges, Dilma Suzeti, GMN. Atu haforsa siénsia no matemátika Timor-Leste, Ministériu Edukasaun Timor-Leste liuhusi UNESCO ho Governu Japaun asina akordu ba apoiu fundus dolar amerikanu millaun 2.5. Akordu ne'e realiza iha salaun Ministériu Edukasaun Vila Verde, Dili, iha tersa loron 26 fulan ne'e. Serimónia asina akordu ba programa apoiu fundus dolar amerikanu millaun 2.5 ne'e Hala'o husi Embaixadór Japaun mai Timor-Leste, Hiroshi Minami, ho reprezentante UNESCO no reprezentante Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu, husi Diretór Jerál Ensinu Superiór Ministériu Edukasaun, Abraão dos Santos. Programa Siénsia no Matemátika ne'e sei implementa iha eskola ensinu primária iha Timor-Leste, ensinu báziku siklu primeiru no segundu, liuhusi mobilizasaun espesialista sira iha área siénsia no matemátika. Iha selebrasaun asinatura ida-ne'e, ami husi Ministériu da Edukasaun Juventude agradese tebetebes ba esforsu tomak, liuliu ba iha Governu Japaun, ne'ebé maka koopera hamutuk ho UNESCO, atu bele fó apoiu mai iha Ministériu da Edukasaun, Juventude i Kultura, liuliu iha áreas siénsia i matemátika no ensinu báziku, liuhusi dezenvolvimentu ba komunidade sientífiku iha Timor-Leste. Atu esklarese de'it ba ita-boot sira katak señór ministra seidauk bele asina akordu ne'e ho razaun tanba sei presiza atu bele lori ba iha Konsellu Ministru, depois mais tarde tékniku sira elabora, i depois mak sei asina tuirmai. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Hiroshi Minami hateten, apoiu osan ba programa Siénsia Matemátika ne'e nu'udar esforsu governu atu hasa'e liután siénsia no matemátika. I projetu ida-ne'e, orsamentu husi projetu ida-ne'e maka US dollar millaun 2. Iha projetu ida-ne'e, Ministériu Edukasaun no UNESCO implementa distribuisaun workbooks ba labarik sira no mestra no mestre sira. Ha'u fiar katak hadi'a iha setór edukasaun, espesialmente setór edukasaun primeiru maka importante ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Nune'e mós reprezentante UNESCO konsidera hanesan oportunidade ida tan ba UNESCO atu partisipa iha projetu hasa'e edukasaun siénsia no matemátika iha Timor-Leste. So we are trying to improve education standards for science and Projetu ne'e importante tebes ba Timor-Leste, tanba importante ba Timor-Leste nia planu dezenvolvimentu. No iha ne'e buka, tanba sá importante, tanba buka atu halo estandardizasaun ba edukasaun siénsia no matemátika iha Timor-Leste, liuliu ba iha primeiru no segundu siklu primária. No UNESCO Jakarta sei buka servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, no mós servisu hamutuk ho Komisaun UNESCO atu bele implementa projetu ne'e. No projetu ne'e mak ninia totál ho millaun 2.0,5. From the Ministry of Education, through our National Commission, who will contribute to this project. Enkuantu programa hasa'e siénsia no matemátika ne'e sei hala'o durante tinan 2, hahú husi fulan Marsu tinan ne'e, no sei remata iha fulan Marsu tinan 2020. Enkuantu projetu ne'e sei implementa husi organizasaun UNESCO Timor-Leste. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Komisaun A Parlamentu Nasionál hahú halo audiénsia públiku ho entidade relevante sira hodi diskute lei anti-korrupsaun. Vise-Prezidente Komisaun A Asuntu Konstitusionál no Justisa, Deputadu Francisco de Vasconcelos, relata audiénsia públika ne'e atu bele husu mós opiniaun husi entidade sira, liuliu iha artigu importante rua ne'ebé sensitivu liu. Tuir planu iha tempu badak lei anti-korrupsaun sei lori ba plenária hodi diskute no aprova, nu'udar kompromisu oitavu governu. Fó kbiit ba Komisaun Anti-Korrupsaun, hodi kombate korrupsaun iha ita-nia rai ne'e. Tanba ema barak dehan hanesan ne'e Timor ne'e, barak mak halo korrupsaun. Ne'e kan ema nia opiniaun de'it, loos ka lae? Espetativa ema nian, deskonfiansa. Mas la iha prova ida, ne'e? Tanba ne'e maka ita tenke fó kbiit ba, tenke Parlamentu Nasionál aprova lei ida, fó kbiit ba Komisaun Anti-Korrupsaun, para sira bele halo sira-nia servisu di'ak liután. Iha artigu rua maka importante liu, ida maka enrikesimentu ilísitu, ida maka fraude konstrusaun. Fraude konstrusaun ne'e kriminaliza be kompañia sira ne'ebé ke halo servisu la loos, halo servisu la iha kualidade, diminui kualidade, ne'e. Por ezemplu, ami diskute kle'an liu kona-ba artigu ida kona-ba enrikesimentu ilísitu, onus provas. Katak ema ida saláriu 500 mil ou 1000 de'it fulan ida, mas nia iha kareta lima, neen, depois nia iha uma rua, tolu, uma andar, nia justifikasaun ne'e saida? Nia hetan be Osan mai husi ne'ebé maka, tanba ida-ne'e nia tenke hatudu provas ida. Ida-ne'e ita sei iha faze ida be diskusaun, ne'e, kliente tebetebes tanba iha país sira língua be portugés ne'e, ne'e la uza ida-ne'e. Tanba ne'e mak Timor-Leste tenke kria lei ida ke tenke ba ninia natureza rasik, ita-nia situasaun, para kebra tiha be sosiedade nia hanoin. Entaun tenke fó kompeténsia ba Komisaun Antikorrupsaun. Lei antikorrupsaun kaduka iha mandatu terseira lejizlatura no kuarta lejizlatura, no iha kinta lejizlatura, bankada Fretilin ho PD hatama hikas proposta lei, no oras ne'e daudaun tama ona faze konsulta públika. Konsulta públika ne'e, Komisaun A hala'o kuaze semana ida ho entidades relevantes sira, hanesan PDHJ, PGR, KAK, Banku Sentrál, Asosiasaun Majistratura Judisiais, Defensoria Públika, Asosiasaun Advogadus, inklui Fakuldade Direitu UNTL, UNDIL no sosiedade sivíl. Fátima Pereira, Ferdi Soares, GMN. Prezidente Parlamentu Nasionál Ara Noe fó pose ba Adjunta Provedora Direitus Umanus no Justisa na'in-rua, hodi garante boa governasaun iha Timor-Leste. Serimónia tomada de pose hala'o iha Parlamentu Nasionál, kinta loron 28 fulan Fevereiru tinan ne'e. Iha diskursu, Araun Noe Amaral garante katak ho prezensa adjuntu no adjunta provedora sei servisu maka'as atu hetan governasaun di'ak liu no defende direitus umanus iha Timor-Leste. Araun husu ba emposadu sira atu serví nasaun ho imparsiál no independente. Funsaun ida-ne'e importante tebes hodi asegura Estadu nia papél atu proteje sidadaun sira husi hahalok injustisa. Parlamentu Nasionál iha esperansa katak ho nomeasaun ba adjuntu sira-ne'e sei fasilita liután funsionamentu Provedór Direitus Umanus no Justisa nian, hodi responde ba reklamasaun husi sidadaun sira, no mós liuliu intensifika liután edukasaun no formasaun iha área direitu umanu no governasaun di'ak iha ita-nia rai. Ha'u fiar katak ita-boot sira hamutuk ho señora Provedora sei halo funsaun iha Provedór Direitus Umanus no Justisa ho prudente, imparsiál no profisionál. Provedora Jesuína Maria Gomes kongratula adjuntu no adjunta ne'e atu bele reforsa liután servisu PDHJ nian. Atu hala'o knaar hirak ne'e ho di'ak, presiza reforsa tan kooperasaun institusionál ho governu, entidades públikas, sosiedade sivíl, setór privadu, reforsa komunikasaun no koordenasaun internál no esternál, fó prioridade ba programa no atividade ne'ebé foka ba vítima, hala'o diseminasaun atu hasa'e konsiénsia públiku, hala'o monitorizasaun ba problema hirak ne'ebé mosu liga ho isu direitus umanus no mós governasaun di'ak, no fó paresér ka opiniaun, proposta no rekomendasaun, ho objetivu atu hadi'a, hasa'e respeitu ba direitus umanus no governasaun di'ak. Adjuntu Provedora ba Boa Governasaun asume husi Miguel Pereira de Carvalho, no Adjunta Provedora ba Direitus Umanus asume husi Venícia Iriana Magno. Fátima Pereira, Ferdi Soares, GMN. Sekretariadu Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável hala'o konsultasaun ho joven sira kona-ba Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável. Konsultasaun ne'e halo hodi prepara relatóriu ne'ebé sei aprezenta iha Fórum Nivel Altu Nova Iorke tinan 2019. Enkarregadu Planeamentu Estratéjiku no Jestaun Sekretariadu ODS, António Vitor hatete, konsulta ne'ebé Sekretariadu ODS halo ba joven sira-ne'e ho objetivu atu rona hanoin juventude sira-nian kona-ba implementasaun dezenvolvimentu sustentável agora daudaun no mós ba futuru. Revizaun nasionál voluntáriu kona-ba ODS, ne'ebé ke Timor tinan ida-ne'e sei bá aprezenta iha Nova Iorke iha jullu, iha fulan jullu. Ne'ebé prosesu ne'e mak agora la'o daudaun, tenke konsulta ho ita-nia partes interesadas sira, ka ho liafuan inglés ita-nia stakeholder sira. Ne'ebé hanesan ita hatene, juventude, ou joven sira, ne'e parte interesada ida ne'ebé ke importante tebes, se ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu sustentável, ne'ebé ke ita ko'alia kona saida mak ita halo agora, maibé bele asegura iha sustentabilidade, hanesan ne'e, aban-bainrua nia benefísiu ne'e, ita mós hetan, maibé liuliu ho ita-nia jerasaun sira tuirmai ne'e, sira mós tenke ser hetan benefísiu ne'ebé ke di'ak husi saida mak ita halo agora i husik hela buat balu di'ak ba sira aban-bainrua. Alcino da Silva hanesan partisipante akresenta, importante tebes juventude sira bele hato'o sira-nia hanoin kona-ba dezenvolvimentu sustentável, tanba bele dezenvolve di'ak liután nasaun Timor-Leste ba oin. Iha semináriu ne'e rasik ita presiza apela informasaun ne'e di'ak. Tanba informasaun sira-ne'e hotu kapás la halimar, tanba prepara ba futuru nasaun ne'e nian. Entaun, hanesan moto iha Diresaun Nasionál Meiu Ambiente nian rasik sira hatete katak hanesan jerasaun ne'ebé agora labele husik hela matan-been ba jerasaun foun ne'ebé maka atu mai, maibé husik netik matan-malirin ba jerasaun ne'ebé maka sei mai iha tempu barak. Entaun, ita presiza halo saida ba ita-nia rain, hahú agora no ba oin. No problema saida mak ita halo, problema saida mak ita haree daudaun, no solusaun saida mak hanesan joven ita foti para ita bele minimiza. Sekretariadu ODS rasik kompostu husi Gabinete Primeiru-Ministru, Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Ministériu Finansas no seluk tan. Iha konsultasaun ne'e, joven ne'ebé mak partisipa iha konsulta ne'e mai husi estudante universitáriu, organizasaun, asosiasaun relijioza, ema ho defisiente no seluk tan. Lolita Cabral, Jaime dos Santos, GMN. Ita-boot sira akompaña tan informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali semana oin. Adeus.